Bon dia minis. Kel vídiu li N sabe ma ten txeu ki ta xatia, ki ta da ataki mésmu, pamodi N sen toka na un asuntu dilikadu. Oji N sa ta ben pâpia di kes mininu fémia ki ka ten ninhun konsiderason pa mai ku pai, sima N sa ta fla. Kes mininu fémia ki mai ku pai ta trabadja tudu ses vida ta kria te ki da mudjer. Ta prenha ten pari mai dentu kasa. Nhos poi vergonha. Nhos respeita nhos pais. Pamodi kuza ka sta bunitu mas. Bu mai ku bu pai ta trabadja sima kamelu tudu ses vida pa kriabu ti ki bu da algen. Inda bu ten ki ba buska netu pa bu ben da-s pa es ben kria, pa es da-bu pa es da netu. Otu ta ben tudu ku pai di netu ku tudu. Bu ten ki da-l pa bu da netu pa bu da pai di netu. Sta nhos feiu. Sta nhos feiu. Ten txeu ki ta fla, an, kulpadu é mai ku pai ki ta dexa. Nau, minis. Kulpadu txeu ora ka mai ku pai. Pamodi ten mininu fémia ki abuzada. Es ta odja ma mai ku pai ka ten koraji di pô-s na rua. Pur isu ki es ta faze kel-la. Mi N konxe ki pari un mai dexa pari dos, pari tres, pari kuatu mininu. Kel mai trabadja tudu se vida pa kria netu, sustenta fidju, ti ki fika mareku so trabadja, magru osu ku peli so trabadja pa kria netu. Ami kel-li nun ténpu na mundu. Nun ténpu na mundu N ta txomadu di mau mai nton, pamodi nu ka sta na era ki ka ten nada pa privini gravidês. Nu sta na un era ki tudu ten. Tudu ten pa bu ka prenha dentu kaza bu mai ku bu pai. Ami N ta fala ku nhas fidju di tudu kel-li. Ki dia ki briu da-bu ku ba buska mininu bai pa dentu nha kaza rua ku ta bai. Pamodi ami N ka ta trabadja sima dodu ah pa N kria fidju ti ki da mudjer pa ben pari-m dentu kaza pa ben kria netu. N ta kria netu sin. Si bu sta duenti, ki akontise un kuza ku bo Deus nau primiti, la N ta toma netu N ta kria. Si bu kre ba un lugar N ta toma N ta guarda-bu el, mas pa ben pari dentu nha kaza. Pa N ben da-bu pa N da nha, pa N da netu. Otu inda ta ben tudu ku pai di netu pa bu ben da. Ki tenpu ki bu ta ten diskansu na bu vida? Ki tenpu? Ó ki bu kria fidju ti di algen, pa bu torna ben kria netu ti di algen, bu ta móre ta trabadja tudu bu vida. Ha? Sta nhos feiu. Sta nhos feiu mesmu. Kel-li é abuzu, abuzu di mai ku pai, abuzu. Kes fidju ki ta abuza na mai ku pai ki ta faze kes kuza li. Pamodi txeu mai ku pai ka ten koraji di fitxa koraji pa poi nhos la pa rua. Bu pari un ka sta-u sabi, bu ta pari más un, N ta pô-bu la pa rua. Pur isu ki mi N ka ta seta nen un. Mi N ta splika tudu kuza ki ten pa faze pa bu ka pari dentu nha kaza. Agora, si bu ba subi na bu stribu bu ben pari, bu ta ba rua bu ta kria bu fidju. Sima mi N sakrifisa pa N kria-bu. Si bu sta prontu san di saúdi, gordu rixu balenti, bu ta djobe manera, bu ta sai, bu ta kria bu fidju. Sima mi N kria-bu. Kel abuzu li nhos ten ki ta kaba ku el. Pamodi sta nhos feiu, sta nhos feiu. Ten, ka ten midjor ramedi riba mundu, ten, ka ten midjor ramedi ki abstinansia. Abstinansia, minis, abstinansia. Timenti bu sta na kaza bu mai ku bu pai, ka bu brinka mamá ku papá ku nun omi. Timenti bu sta na kaza bu mai ku bu pai, ka bu brinka mamá ku papá. Ka ten midjor ramedi ki kel-li. Nhos poi vergonha na kara. Nhos poi vergonha na kara, nhos ruspeita nhos grandi. Ken ki kontenti, kontenti, ken ki ka kontenti, ka nportan. Vídiu dja N faze dja. Divagar na mundu.